Laping Leos Bianong! Programa apakaburay-rayan dagiti pagteng nagtaod ka dagiti sursurat dagiti naayat at dumdumngeg makapakatawa makapalit makapaisem ngem paspasamak met dagitoy magbangking iti abaga iti asino man ngagbaklay. Amin dagitoy ket intay ibirukan iti umno asong batkan solusyon babaan ken ni Mang Bianong ditoy Laping Leos Bianong manipod iti orihinal apan ang isurat ken nasariwawag apanunot ni Fernando Obado ken iti panangitultuloy nga isursurat ni Joby Tupais. Direksyon, Peri Claro. Palubusan da kami nga rod nga intay luktan da iti programa, iti panang silpo, kan adalem a kapanunutan ti pagayam tayo, Peri Claro Kas, Mang Bianong ditoy, Laping Leos Bianong. Isagsagot kada kayo ti Lady L Productions, kan Lady L Channel. Naimbag nga orasyo amen, papagayam kan kadrama. Ti surat ngentay ikan biyagita, kat naggapaw kan ay pagayam litaw ite Baguio City. Kan ka Mang Bianong. Naimbag nga orasyo amen dita Lady L Productions. Ilingid naklakuman itinagan lito. Nakapagsurat akmat kaya't kumanti pa iwanwan kan ka, may papandito'y parikot ko iti agdama. Addaanak iti asawa kan anak Mang Bianong. Kastoy nga raw nga inak ibuksilan to'y surat ko. Agpaisos, hindi? Masikog kan? Wan, maaddaan panton iti anak. Kamaudyanan na, nauray tamutlaengain. Talumot atawin anagururay ta. Kunaklagit din no saan tan amaadaan iti anak. Imposible mat nga awan katawan mo ti diferensyata. Agpada tamot salunat. Sa bagay isungarod abaragsakan ako nay, takamaudyanan na, maadaan tan iti anak. Parinistaur, umay kantoy di balay taparambagak man ti panagsikugan ni bagat kaw. Agpaisaw? Masikugan ni bagat mo? Wan, masikugan sika. Ay sas, congrats kumpad. Kamaudyanan na, napanagnakamon asaan ka abaog. Awan sa anak abaog, ta nasikugak ni bagat kaw. Nabayagan nga mapapalakang ka, ta nasurukan alima atawin na jay nagkumpadan tang anak mo. Ang italaan na si Kugak ni bakit kaw? Sana bali, tamasikugan. Iso husto lang nga parambakam ti panagsikog na. Welcome to the Father's Club, amigo. Samahan ng mga tunay na lalaki. Ha? Saan ka na pudpud no lalaki ti saan na makaputot iti bakit na? So magpatlaan ka no ti ikarkarit na ako na dagitay lalakay. Sana bali napututa ko ni bakit kaw? Iso nga autak ditan samahan ng mga hindi tunay na lalaki. Maibilang akaw niti samahan ng mga tunay na lalaki. Tumpak, kumpad. Tati tunay na lalaki, mapadasan na taagpuyat iti rabii amang ilili, kan mang sukat iti daya porti putot na. Dagita ti duty ng mga tunay na lalaki, kumpad. Ay nagpigsan ti sangit ti balong ko. Mabitla nga, sukatak ti diaper mo, Iturog mo, ta siya kung timang sukat iti diaper na. Mapan ka pa'y agpasada inton bigat. Siya kung bakit? Iturog mo kit din, tapno agsublit ti sigo da pigsam. Napakapsutan ka iti uray laan ng ipas nga iti anak ta. Wen nga rod,
Nagdakkel to matarimwar. Iso grabe tirigat ko nang ipasngay. Iso abay-bayan na kaon ang mga sikaso iti anak ta. Iturog mo pa'y. Aday ta. Nasukatakong ti diaper na. Umay ka na nakwan. Paturugin ka pa'y nga umuna. Sakbay amaturog akmat. Masikuran iti napunno a diaper na. Iso permi ti sangit na itay. Uwan nga raod. Naging awaanan. Isungayin sardeng ng tiagsangait. Ala, iturog mon bakit? Ta paturugag pa ni baby. Nagpaspasa naglabas tiyal daw. Mano abulanan ti anak yaw. Wen nga rod tatang. Ubaan nyo man pa'y tatang. Mudtoy. Nanay. Apa yan, sanday? Nagalistaw ta aginaw kamanayon kahit awan pa'y makatawan ti anak yaw. Wen nga rod tatang. Jakmat na pupuutanan. Kaasimaw ti anak yaw ta agading adagaws. Tatang. Manyang arol nga ay daditan. Ay wanam dahil na bagay para dita si Kugmaw. Iso na lang ta masyanak dito ya pukaw. Ta di na pa'y da ipapasmait nga iso lang ti mas asikasaw. Agadi nga nadagaws. Apay ngamin adi ka nagananad. Ti amok jak makargaan na dagos. Tagpaspasuso akmot iti anak ta. Ngum nakargaan akmot ton. Sana balay. Nasaysaya at magkat dino agadi ngayon. Tapno aggidan da dumaktal. Ha? Angem hoston day ta dua bakit tanay. Nagrigat ti biyag. Sapay nakapsugutan ti pasada iti taksi. Kastamo ti kayat ko. Duwala ang tipas ngay ko. Huston lito. Wen, huston dagiti duangan nakta. Tapno maipaayan ta iday tinapintas amasakbayan. Nagtulag kami nga rod kini Cindy at walaeng ti anak me mangbianong. Ta narigak at talaga ti panagbiag. Nang runa dito'y syudad. Saan naglamot ti tao no awan ti trabaho. Ken agab-abang kami pa'y iti pagnadan may. Naglabas nga rod tiyal daw, ket nagpasngayan ti asawak mangbianaw. Ket Nagalistukan, kumpad. Nakadua ka dagaws. Uwan kumpad, isa masapula doble kayod mutten da tao. Nasurok lang ang makatawon ti balt da. Uwan nga rod, nakargaan mo't ngamin na dagos ni bakit kaw. Nayunan pa, itap no talaw. Ay sus, huston kumpad, narigat ti agpadakkel iti anak. Nang runa ket kastoy pa iti sitwasyon tayo at taxi driver. Manmanaw anapig sa ti pasada. Kaduan na nga pagpulat lang. Sana bali, tada inspirasyon mo agtrab-trabaho. Day talaga nga. Sa balya talaga nadapampanunutim nga anak mo nga obligasyon mo apakanan ken padakkelan. Naidumduma ti ragsak nga ipaayda kanyak, kumpad. Ay wala. Sa bali talaga tiragsak nga ipapaay dagiti anak. Kas kanyak ha? Oray lobat akon iti agmalmal matrabaho. Gamitan agawid akon kat makitak dagiti anak ko. Kasla naka-charge manin adagaw, sika. Kasla at the power ko no makitkitak ida. Relate match, kumpad. Kasta akmal no makitkitak dagiti anak ko. Isuda ti power ko. Ayan dagiti ubing bakit? Inturog dan Nagsapan? Permiti ay ayam da itay nga agkabsat. Iso aday jay. Nabannog da kat inturog damot dan. Sapay kayat kung ay ayaman idasak baya maturugak. Tainton bigat, masapak manen arumwar. Sigurado ang nakaturog da pay lang no rumwar ka mapanagpasada.
Mapan kalaangan iti ayanda nakaturog. Ta isaganak matanti kananta. Ha? Saan ka pa anang rabi eh? Ay, saan? Tawan ti panawon ko amangan itay. Taday tala nang kitkitan kadagiti anak ta ti inararamid ko. Kaar-ariwag-wagan da ngamin. Saan sa mo tarabrabak ti agaw awer iti dua babasit. Sapay agsursuron amag na ti inauna. Kapig sana ang maaw-awer. Maliwayak labasit, sigurado ang madugulan iti kinaariwag-wag na. Sana balay, ta makaginawa kan no dumadakkel da bakit. Sinday, inakagpasadan. Nay, itaman pa ya di ka bimangon na masapa? Madmading arod tirik nak. Anya, apa yan? Agurigor ka kaday? Saan mo? Madi atal. Ha? Sinday, apa yan? Anyat mapaspasamak kang kan. Sapay ko nag-amasapak ama pa nagpasada. Madmadi tirik nak. Kasano nga ama pa nag-agpasada no kasta ka mait. Alangan mo't ngay bati ka ang mga awir ka dagiti anak ta. Akasta ti kasasaad mo. Saan mo ida ang mga awir Ipan mo laangan ida iti ayanda na ng kantatang. Anya? Lito. Oh, apa ya kasta ti jar mo? Itala ama amiris ko. Amangan nung masikugak. Anya? Dua bulan nun ajak nagsangaili. Masikugak lakit de. Anya? Nagbabasit pa'y dagiti duwang anak ta sinday. Agpa-check apak. Kayat ko ama sigurado ti atap ko. Kumpirmado ito. Talaga masikugak. Anya meten? Apay ngay adi ka nagan-anad? Naliwayak mo't ngamin tinagtumar iti pills. Ti amok ano sa anak ang makargaan. Anya ka meten? Mangirurumen ka sinday? Anya? Amom lang aruden ang nagrigat ti biyag, ngam di ka mat nagan-anad. Kakaasya nga agpaspasada, tapno makaurnungak mat basit iti para kadagiti duwa nga anak ta. Ngamita, masikug ka manan? Aapay niya nga agungot ka. Kasano? Kat di mo mat ammo ti aganad? Hindi nakpabasulan Ta sa anak mo't nga agsikog no saan agapukin ka. Ay no! No di mo kaya't nga agsikogak, di ka nga rod sumagsagtat. Ha? Naglaing ka nga agreklamo. Ngam saan ang mabukal ti sikog ko, no saan agapukin ka. Ita man pa ngay malatiw ka akadwang dagita duwang anak mo litaw. Masurunak iji balay tatang. Apa aya, nagapakayaw kinisinday. Masurunak iji manugang yaw. Apa aya, anyak tinaramid ni sinday. Masikog manan. Di na ammo ti agan-anad. Imbag ko man iso ti marigrigatan nga agtrab-trabaho para iti pamilyami. Nagrigat ti biag, tatang. Anya, masikob manan. Uwan tatang, iso maluksawak. Anya nga ti pagluksawam, kat adda kamot nga asawa na, iso masikog. Uwan angam saan mo't anagan-anad. Nagrigat ti biag, tatang. Saan ko mat apid-pidutin ti kwarta a pagbibiyag may? Nagrigat ti agpasada, ken nakapsot pa'y itan ti pasada iti taksi tatang. Kasano nga'y amay payak iti napintas a biyag dagiti anak may, no nagaduda may? Ay ket si kati agad jas a? Ha? Reklamo ka reklamo nga agkarasikog ni bakat mo, ngem potot ka matapotot. Ah, ni tatang may? Ne bakak mo kumaati rumbang agreklamo, ta isaw ti marigregatan agpaspas ngay. Idento tasika ket mamutot lati kukuam. Tatang?
Imbes nga agreklamo ka, disiplina ampay, day tabagay, mlito. Lalaki ti anak ta, Lito. Huston anak wen. Huston. Ay, agyaman ak. Nagsardeng ngagsangsangit. Huston dagiti anak ta sindi. Dua lalaki ken may sa babae. Talaga, huston Manjak mo ton, Lito. Isa pa nga asim, takisaya mong tigagat mo amamutot. Ha? Ni Cindy. Tila sasawan na. Katuan mo't. Nasuruklatan lo tinaunata. Ngamduan ti adding na. Agan anad kang aminin tapno saanen ang manayunan dagiti anak ta. Saan la asyak Uray si ka. Agan anad ka mo't, Lito. Anya? Sika ta sika ti babae. Agpada ta nga aganad. Saan la asyak? Di mo nga minan liwliwayan ti agtumari ti pils. Tapno saan kan ngagsikaw. Dayta lang ti solusyon iti dayta. Naglabas ti aldaw manipod nagpasngay ni Cindy Mangbianong aging gana karik na iti butang. Gaputa permimutan ti panaglukmag na iti panagpipils na iti nasurok ang makatawan. Oray ti inak kat madandanagan iti kinalukmag ni Cindy. Apay apirmimutan ti panagpalukmag mo, Cindy. Wen nga rod nanang. Gapo siguro iti pils atom tumarek. Madiday talukmag mo, anak ko. Pampanunutak nga rod nga isardengan ti pils nanang. Tani, madi at talagan. Nagdagsan pa yan ti bagik iti panagriknak. Tinasayaat, mapankanto iti health center. Inkadamagan no anya ti kasayaatan nga ramidam. Papirmimutan ti panaglukmag mo. O nanang, kastanto ti aramidan. Uray ni nanang, madanaganan iti bagik tapirmi alukmag kon. Naglukmag kamot nga minan. Anya nga tano, agparapet ka laangan. Anya? May mayat pa no agparapet kang, tapno sigurado. Mabutungak mo't, Lito. Anya nga iti kabuteng mau? Basta, sa bali tiriknak, mabutungak ka talaga. Daytan tumangamin buteng-buteng ti pampanunutam. Panunutam ana imbag ti imbagak, tapno awanan ti parikutta. Nay, nagsapa ka mo tan nga garahe litaw. Wanta, kuyugak man ni Cindy ang mapan iti ospital. Agsakit ni bakit mo? Saan? Nga mapan agparepet. Tapno, sardengan nan ti pils. Permi ngamin nga aglukmag iti pils. Iso nga agparepet langan. Ay, may mayat niya agpaiso nagparapet langan. Tapno awanan ti parikot yaw. Day tangarod kat. Yamak ko talaga nga agsikog manan. Kakaiso na anasurukan ang makatawan di inaudi may. Kat saan pa'y anagade. Iso ahos to na jayan. Naglakantomot niya agsiksikog ni bakit mo? Permi Day jay ti barsakam lang iti Carson Silyaw kat agsikugan. Apay nga ya di ka pala nakasukat kat kunak adagasin ka itata mapantay hospital sinday. Madmaditirik Lito. Anya? Agurigor ka? Saan mo't? Di, saan tangarod ang matuloy ang mapan ni hospital? Itantanta pa'y laang. Madi at talaga tiriknak. Kaya't ko ti maturog. Anya? Sige, tay turog ko pa'y. Inton bigat laangan ti ipapantay di ospital. Ngam, itati schedule mo ang mapan iti ospital. Kan sayang ti mapasadaak ko maitangal daw. Agsublikan nga agpasada, tay turog ko pa'y. Sana bale, tadadagiti ubing iti ayan dananang kantatang. Lito,
Makaungungot ka kadi kanyak? Saan ka matagtagar imanipod na kasarita ta ti doktor? Agawid tan. Lito, Agawid tan, kunak. Lito, pasensya ka nun jak imbagbagakan ka. Insart ng mugaya man tinagaramat iti pils. Ngam di mo pa imbagbaga kanyak. Maamakak ngamin nga agungat ka kanyak, iso ajak imbagbaga. Permi ngaminan tilukmag ko, iso nga insardeng kon. Sinulsulom. Di mo imbagbaga kanyak. Iso nga imbes a maligit ka kuma. Saanan? Taadamanin karga dayta. Jakmat ni namnama ang makargaan ang adagos, idi insardeng kon ti agpils ta naglukmagak. Saan ka ngagpampanunot, Cindy? Lito, Ita, manayunan manan ti anak ta. Upat danton. Idinto ta saan pa'y amanayunan ti income ko. Nagrigat ti biyag, Cindy. kat husto nga minan reklamo ka reklamo ang nagado ti anak ta. Kat naggagat kamot ngagpanday itubing. Na, Nagado ti reklamo nagsikogak. Idinto ta siyak mo ti marigrigatan ngagpasngay. Sarda nga mo ti putot a putot no di mo kayat amanayunan dagiti anak ta. ay na, matibab kansan. Padasam Nagrigat ti biyag, ngam di mo pa'y ammo ti makidanggay mo. Wan, amom asawan ang nagrigat ti panagbiag tayo. Ngam di mo mo't amo a disiplinaan ti bagim. Tanaggagat kamot a putot. Cindy, Sardangan na kon akakaiddaan no di mo kayat amanayunan pa'y dagiti anak ta. Kastalaan kasimple ti solusyon iti parikot mo. Konsumisyon ko talaga ti naglaka a panagsiksikog ni bakit ko mangbyanong. Idi damo, nagbayag a nagsikog, ngem idi inruginan, sikugmot na sikog. Manipodimpas ngay nati inaudi nga anak may, jakmeten lalukoy nga agparpet, mangbyanong tapnosan kuman nga agsikugpay. Gaputa mabuting kanaw. Nagrigat ti biyag mangbyanong, ta para manumutlat ti matmat gadakon babaan iti panagpaspasadak iti taksay. Masyanak met kadagitan nakme, no saan mi ida maipaayan iti nasaya at masakbayan, gapu iti kinaaduda. Iwanwan na kumay ti rumbang aramidak, to'y pagayam mo, lito. It takes two to tango. Ti sitwasyon when no panagsubang ket pakairamanan ti dua a tao ken agpadada ang maseknan ditoy. Look out yo nga agasawa dayta pagayam lito. Saan kayo kuman nga agpinnabasol? At daditan. Isu tapno saan na manayunan pa'y dagita anak yaw. Kasapulan nyo adwate self-discipline. Sana manso nga oray saan safety. Ti kasayaatan dita, mapan kayo nga agasawa iti kasitgana health center dita lugaryo tapno may wanwanda kayo no anya tinasayaat method no anya ti mayan natop kada kayo. Tao mayo no kwan, unlimited. Napatag ti panagplano iti pamilya tapno maliklikan ti panagrigat ti tunggal kameng ti pamilya. Obligasyon ti ama ken ina may paayan iti umdas ken umisaw a panang padakkel kadagiti anak. Masapol ti naimbaga panagplano no manong nga anak ti kabayla na padaklen ken may paayan iti mayan natop ken umisaw aging gamakalpasda iti panagadalda iti kolehyaw. Masapol may paayan tayo ti pamilya tayo iti kinasaliwanwan iti inaldaw-aldaw. Iti kasta agbanag natalingan ken naragsak ti tunggal kameng ti pamilya. Gaputan no awan panagplano iti pamilya,
ket kasi ti agdama a makitkita tayo, ado dagiti agrigrigat a pamilya. Adda ka dita a dandani awan makandan. Gapo ta sana nakaadal ket sana makatrabaho, gapo ta awan nalpasda. Ket ado kadagiti mayaw awan iti dalan, gapo iti kinarigat, ken gawol iti biyag, ken awan ti umisaw a panarabay ti naganak. Daytoy ket gapo iti kinakurang ti panagplano iti pamilya. Alright. That's alright. That's alright. Ala, kasta man ng gagayem, maging gangit ismaranumanan, ngayon tayo panagdudupong, dito'y talaang ni Bianang. Que Dios nos bendiga a todos. Diyos tiagnina kada kayo, amen. Bye-bye. Thank you so much, kadrama. Kung gusto nyo dagiti dramas tayo, share, like, and subscribe to Lady L YouTube channel. And don't forget to click the bell button for our latest drama updates. Click here!